Ayaten nga gagayam, daytoy manan iti gundaway tayo, asumakdo dagiti ad-adal nga naggapo ni Apo Diyos. Nang nangruna, iti panang repaso tayo daytoy eskwela sa Batina. Kit itadmi, iti panang kablaw kada kayo, sa dino man itayan nyo, ay ito nakabsata, ada kayo man kadagiti sa bali nga lugar, iti balasyo, iti taaw. Sapay ka dita, iti nga panagadal tayo, mananam tayo, iti ayat ni Apo Isus. May bugasan tayo, dagiti sasauna, nga iso iti mang taraon kada tayo, amang ted bileg, ken regta, iti pamati tayo, kabayatan na ororayan tayo, na Apo Isus. Pastor, kaya nagtigundaway nga kadamanan, kad iti panagadal tayo, iti sasauna po Diyos, mangted kada tayo, iti nalawlawa nga panangkita tayo, ken panagserbi ken kuana. Wen Pastor, agyaman akmet, iti gundaway nga daak manen, nga makipaset, iti daytoy oras ti panagadal, ket kumut Pastor, nga iabkas ti dakkel, nga panagyaman tayo kini Apo Diyos, kabsat, iti gundaway nga impay namanen, nga tayo ibugasan, adalen, digiti kangrunan nga leksyon tayo, iti daytoy nga lawas. Isu nga kada kayo, nga kakabsat mi, nga kanayon nga sumabsubaybay, iti daytoy nga programa, kararag mi, kakabsat, nga ni Apo Diyos, tagtultuloy nga rod, nga mangipay kada kayo, tagtultuloy nga ragsak, kental na, iti intayo panagad-adal, iti nasantuan nga kasuratan. Iti daytoy nga gundaway, iti paulo na ti adalan tayo ket panagmaymaysa, iti panagdayaw. Kasano tayo nga magunod daytoy nga panagkaysa iti panagdayaw. Anya dagiti rason, anya dagiti mangted rikado, taon iti kasta iti panagdaydayaw tayo, ket maysa nga gundaway, may piksa tayo iti rag-o, ayat, ken dayaw iti Diyos. Ket sakbay tayo ngagtuloy, kidawan tayo ni Pastor Noah nga mangidalan iti kararag kada tayo. Agkarag tayo rod, eto nga kapsat, amami nga Diyos, kada ka sa dilangit, itinaga ni Apo mi nga Jesus, umasidig kami ka Apo ken kaita. Ket patyen mi launay, nga da ka o Diyos, nga sidadaan, nga dungeg kada kami. Itang oras Apo, gumawgawawa kami, kakararag mi man, nga dumawat kami Apo ti asi ken parabor mo, nga daytoy nga panagadal mi iti naindaklan nga saom ken panang repaso mi Apo ti leksyon mi iti daytoy nga lawas dawatan mi man Apo ti nasantuan Espiritu Santo nga agtultuloy Apo nga may paay kada kami anay nga panakaawat kadigitoy nasantuan nga saom ket iti panangusar mo kada kami kini Pastor Marvin sapay kumao Dios ta ilingid na kami man Apo Dios iti krus ti anak mo nga ni Apo mi Jesus ket ti makita dagiti kakabsat kinayat kadumdumngeg ket ti anak mo nga ni Apo mi Jesus. Sapay kuma tagtultuloy kami o Dios nga dalos iti imatang mo babaen ti panangpakawan mo met kadigiti basbasol mi. Dinawat mi amin digitoy itinaga ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Iti daytoy nga panagadal tayo ay ito nakabsat kitaan tayo man no anya iti panagdaydayaw iti umunang iglesia, anya iti panagdaydayaw, iti konteksto, iti panagbinusor, iti naimbag, ken dakes, ken kasano tayo nga may peksa, mayibkas, iti nananay nga panagdayaw tayo ken kuana. Pastor, basan taman iti Apokalipsis 14:6 ken 7, nga isu iti mangbukal, daytoy nga adal tayo, iti daytoy nga lawas. Anya ti kunana, Pastor? Ket nakitak sa baling anghel at umaytayab, iti tangatang, nga adday pakaamuna anaimbag, adamag, nga agnanayon kadagiti agnaed, ti rabaw, ti daga. Ken kadagiti amin na pagpagaryan, ken kapututan, ken pagsasao, ken ilili. Ket kinuna ti dakkel at imek, agbuteng kay ti Diyos, ket iso dayawen nyo, tadimteng ti oras, ti pananghukom na. Ken agdaydayaw kayo, iti nangaramid, iti langit, ken ti daga, ken ti baybay, ken kadagiti ubog, dagiti dandanom. Mukitan iti Pastor, anya ti karet ken itud na kada tayo. Nang nangro da itoy
Apokalipsis 14, 6-7. Dito ito nakabsat, adadjay ayan iti konteksto iti talong anghel. Ket dito konteksto ti damag iti talong anghel, ket iso iti panagdaydayaw iti Dios. Ket dito nga panagdaydayaw iti Dios mangted dayag ken kuana ken anya iti aramiden iti maysa a mamati. Pastor, kahit kuman nga warwaren ta iti kapanunutan, anya kadi kay nasauwen iti panagdaydayaw. Ti panagdaydayaw, Pastor, kasaritaan, iti daytoy adal tayo, iti tangalawas. Ket ti panagdaydayaw, daytoy iti maysa nga arami, wagas, nga aramiden tayo, kas anak ni Apo Diyos, tapno may parangarang ti panagmaymaysa. Ket itatta, apay nga dayaw tayo kini Apo Diyos, nalawag nga saritaan na diti Apokalipsis 6, 14, versikulo 6-7, nga dayawon tayo ni Apo Diyos, ta iti duwa nga rason. Umuna, Pastor, isuna ngamin ti Creator, wino isuna ti namarswa kada tayo. Kiniti may kadwa, dayawon tayo ni Apo Diyos, ta isuna ti Redeemer, wino iso ti mangisalakan kada tayo. Ket nagpintas nga buyaen, kas digiti imuna nga namati idi, nga disiplina da, kas mabasa ti Aramid 2:42, nga nagtala na edad, isursuro ti apostol, kung ano to'y, nadaan dati panagkakadwa ka ng panang pisi-pisi tinapay ken kadagiti karkararag. So dayjay nga kababalin, digiti muna nga namati, ket iso ti nang ipaay kadakwada ti napintas nga panagkakayamet, panagmaymaysada. Iso nga tapno maadaan tayo met pastor itatta ti naayat nga panagmaymaysa. Nya ti uneg ti iglesia tayo, ore pay ti pagtaengan, hantay kuma nga liwayan iti panagdaydayaw ken Apo Dios. So ano, kitanta tayo iti pastor, iti panagdaydayaw, ket iso iti panangted tayo, panangraem tayo, iti Diyos. Dahito iti saritaan na iti Salmo 29, versikulo 2. Tadaytoy ket mangted iti gundaway, no anya iti aramiden tayo. Anya iti saritaan na pastor, iti Salmo 29, versikulo 2. Dahito iti nakabsat ket iladawan na, no anya iti kay papanan, iti panag, daydayaw. Ipaayo kini Jehova ti kinadayag mainugot tinagan na. Dayawan nyo ni Jehova iti naimnas a kinasanto. So ano kita antay dita ito nagabsat iti tayo iti dayag ken kuana. Dayawan tayo iti kinaimnas ken kinasanto. Daytoy iti panagdaydayaw. Daytoy isu iti panangipakita tayo. Isu iti panangbigbig tayo, nga isu iti mangisalakan, ken isu tinamarswa. Tanong kitaan tayo daytoy nga gundawa iti nakabsat, makita tayo iti kinapudno nga adda ken kuana. Ken kitaan tayo daytoy pastor, nakita tangarod nga iti panagdaydayaw, ken isu imangted iti gloria ken kuana, ken mangted iti dayag. Itatan, anya kadi iti panagdaydayaw, iti konteksto, iti panagbinusor, tinaimbag kendakas. Tada ito yung kitaan tayo ay nakabsat, iti panagbinusor, iti naimbag kendakas, daytoy, ket makita tayo, nga dati nagrugi iti basol, adamot paglipasan na. Nga iti tingana dayta, iso iti panagbinusor, iti naimbag kendakas. Ngamin ay iti nakabsat, iti panagdaydayaw dayta, maysa kadagiti dakkel nga issue. May panggap iti panagdaydayaw iti sibibiyag nga Dios ken iti saan nga pudno a Dios. So ano kitaan tayo daytoy iti nakabsat iti panagdaydayaw daytoy ket maysa kadagiti susik iti kamodyanan nga tiyempo. Anya ti kunana pa pastor diay, anya ti inayon mo dita. Ti kunana ti pastor, ti dati ngamin Apokalipsis 14 versikulo 6-7. Isu daytoy iti muna nga ang damag ti anghel. Nga ibagana iti pudno nga panagdayaw iti Dios. Ket iti pudno nga panagdayaw iti Dios, ket isu ti panagdayaw tayo iti sibibiyag a Dios. Pastor, apay nga sibibiyag ta isu na ngamin iti namarswa iti langit ken ti daga kunan ti pastor. Ket iti Revelation chapter 16 verse 2 saritaan na mo ti jay iti panagdayaw
wino jay saan apudno apa nagdayaw. Ta apay ngayon pastor, iparang na di jay, ti panagdayaw, anak asentro, iti bagina, nang runa kini, Apo Diyos. So nga, ay na nakabsata, kita teman nga basahan teman iti Apokalipsis 16, versikulo 2, dahil iti kakabsat iti kunana. Ket rimuar dahil di umuna, kinimbuyat na dahil di malukong na iti daga, ket nagbalin adirder anakar aryak, ket nasaem kadag iti tao nga daan iti marka dagat animal, ket nagrugbab iti ladawan. So ano kita nyo dahito ay ito nakabsat, ket dahitoy nga ladawan ipagpakita na nga dagitoy nga tattao, dagiti ulbod apanag daydayaw. Apay iti bagatay daytoy kakabsat nga ulbod nga panagdaydayaw. Adadtoy iti Dios inpasdek na iti pudno nga panagdaydayaw. Inpasdek na pa iti pudno nga aldaw nga panagdaydayaw. Inpasdek na pa no anya dagiti wagas ken rumbang aramidan. Ngem idtoy bangir na adadtoy iti ulbod nga panagdaydayaw. Nga daytoy ulbod nga panagdaydayaw ket isu daytoy iti mangted iti saan nga nasayaat abuya. Ta iti ipangpangruna na saan nga may dayaw iti Dios di may dayaw iti bukod na. Kada ito nga panakaydayaw iti bukod na hanan nga bigbigan iti Dios nga namarswa no di iti worship wenno panagdaydayaw nakasentro ken kuana. Ket daytoy nga ugali ti panagdaydayaw inpasdek daytoy iti kabusor idi umuna a tiempo. Isu nga no kikitaan ta daytoy Pastor Noah iti dakkel to dayta nga isyu iti panagdangadang iti naimbag ken dakes ket may panggep iti panagdaydayaw. Daytoy nga panagdaydayaw iti pudno nga Dios ken panagdaydayaw iti saan nga pudno nga Dios. Ket iti taywat nga makita no anya iti nananay nga pagserbian tayo. So nga iten nga gagayam ken kabsat iti damag daytoy umunang anghel ipakaammo na kada tayo adayawon tayo iti pudno a Dios. Dayawon tayo iti namarswa, dayawon tayo iti nanubot kada tayo. Saan nga iti panagdaydayaw nga ulbod nga dayta panagdaydayaw iti animal ken iti ladawan na. Isu nga ito nga gagayam ken kabsat reparen tayo no anya iti Dios nga pag serserbian tayo. Pastor Noah, kasano nga inpa kita iti Dios nga iti panagdaydayaw ket daytoy maysa a balikas iti panagkaykaysa. Kinantaman iti Aramid 2:42. Anya ti sarsaritain na. Aramid 2:42. Ket nagtala na edda iti sursuro dagiti apostol, ken iti panagkakadwa, ken iti panagpisi-pisi ti dinapay, ken dagiti kararag. Ditoy nga panagdayaw nga isaritain na pastor ditoy Aramid kapitulo 2, ket isu daytoy di panagdayaw digiti muna nga nagbabawi, wenno muna nga nagpamati kaniapo tay nga Jesus. Ket maysa kadagiti saritain na ditoy nga paset iti panagadal wenno panagdaydayaw ket isu daytoy paset iti panagadal ti nasantuan nga Biblia. Ta paset ti panagdaydayaw kini Apo Dios ket daytoy panagadal ti Biblia nga daytoy ti mangted kadatay ti na pintas na sayaat nga panagkikinayamet panagmaymaysa. Ta isu daytoy ti paggapuan tayo ti panakapapigsa ken babaen ti panagsukimat tayo ti nasantuan nga Biblia ket isu daytoy pastor iti mangted ti panang rarangay ti panagpamati tayo. Tapat check pastor nga no da tayo ayatan nga kakabsat ket naayat tayo ken naadaan tayo ti panagadal kini Apo Dios babaen ti panagdaydayaw tayo ken kuana mabsog pastor ti na espirituan nga panagbiag tayo ti na espirituan ket itin tayo panagdayaw nga mabsog tayo ti sasaw ni Apo Dios ken asawon umay ti na pintas nga panagkikinayawet wenno panagmaymaysa.
Isu nga, dito gayon ti may isang sekreto na, Pastor, tapno, datayo, ket napigsaw, agtalinaed, ti panagmaymaysa tayo, ti pagbagi ni Kristo, ket absug tayo kakabsat, nga agadal, iti sasaw ni Apo Diyos. So nga, nung makita tayo ay na nakabsat, may isa kadagiti ng Ted Balegi, iti panagmaymaysa iti umunang iglesia, ket babaan, iti panagadal da kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Tano, imutagtagan tayo nga nasaya, dahil ko na nagtalinaed da, iti sursuro, dagiti apostol. Kaya nang nga sawen, nagtalinaed da, dagiti sursuro nga imbati ni Apo Isus, kadagiti apostol. Kaya nasawen, daytoy ket sursuro anapudno. Sursuro anadyusan. Babaan iti panagadal da tinasantuan na kasuratan, nang ted daytoy kadakwada, iti gundaway nga agkay-kaysa. Gamin, no tadalan tayo ti sauna po Diyos ay ito nga kamsat, dadya bukod tayo, nga mapasamak akayat tayo, dadya kat maikat, iti agpanuray, iso dayjay, sursuro na pa Isus, nga makita tayo di tinasantuan, akasuratan. Kaya no makita tayo pa dadya, Pastor, kat adda inikanda iti gundaway, nga gadal iti sao ni Apo Diyos. Ay tayo nakabsat, no kahit tayo iti maddaan iti panagkayamet nga nananay, ikantay iti gundaway iti sao ni Apo Diyos, dagiti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. So, no kitaan tayo, Pastor, gamin no duma, kurang iti panangan iti sao na Apo Diyos. Kada ito'y kinakurang iti panangan iti sao na Apo Diyos, dahito yung iti mangted, kinakapoy iti pamati. So nga itan nga gagayam kan kabsat, ikan tayo iti panawen, iti panagadal iti nasantuan ng kasuratan. Tada ito'y lag iti gundaway nga makisao tayo kini Apo Isus. Daytoy mo't iti balikas nga nang bukel kadakwada iti panag kaysa. Sanlaan nga dayjay, no di kadi iti panagadal pa iti sao na Apo Diyos ay iti nakabsat, lugar daytoy nga dumakkel tayo tina espirituan. Hanggang din ay tinagabsat, no tinapisikalan, kasano tayo nga dumakkel kan pumigsa. Anya ramidan tayo. Mangan. Pastor? Kastamod lang ay tinagabsat. Rumangay tayo, dumakkel tayo, iti panangan tayo, iti sauna pa Isus. Kaya nangor nga sawen, sentro, iti panagdaydayaw, dagiti umunang iglesia, oray pa'y kadagiti panawon tayo, ket iso iti panagadal tayo iti nasantuan a kasuratan. Ken anya ba Pastor, iti makita tayo nga panagdaydayaw kini Apo Isus, apay ta kasapulan nga dayaw tayo. Pastor, may isa kadagiti datagsen dati election tayo iti daytoy nga lawas, ket iparang na ti duha nga rason no apay nga datayo ket kasapulan tayo ti ag-worship wenno daydayaw. No maminsan ngamin, talagang uray pa iti family worship, ti pagtayangan, Pastor, no maminsan, nagrigat nga ayaban, no maminsan nga ayaban, digiti kamkamang ti iglesia. Uray pa iti worship services tayo, ti iglesia tayo, uray dito, kung natin nga prayer meeting, o di care group meeting, o ti vesper worship, ti biyernes ti rabi, kinuray pa iti sabado, ang runaan pa sa sabado, kaya makita tayo, Pastor, nga, ada digiti kamkamang nga talaga nga agsasadot da. Iti terminology ng Sir Pastor. Kaya't da nga agsasadot da nga umay makigimong. Kaya naduma ngamin saan da nga mo no apay nga aramidan tayo dito. Nga magyamon tayo Pastor, eleksyon tayo, tangalawas, ipakita na, iparangarang na, tidwa nga rason nga no apay nga datayo, kaya kasapulan tayo, iti ag-worship, pinogdaydayaw, kaya ni Apo Diyos. Di mo na, kaya iso daytoy, bigbigan tayo nga ni Apo Diyos ket iso tinamarswa kada tayo, Pastor. Pudno launay ay tayo nga kabsat. Iso nga iti tiyempo nga tayo ket agdaydayaw, laglagi po ay tayo nga kabsat ko nga ipakpakitam, ini parangarang mo ken bigbigam nga apay nga agdaydayaw ka kini Apo Diyos, bigbigam nga ni Apo Diyos iso iti namarswa ken ka. Iso nga no maamiris mo nga sikaket na parswalaeng kita mamiris mo, iti kinaimbag ni Apo Diyos ti panagbiag mo. So as a response, agdayaw ka kenkwana. So nga,
Kaya na sa one pastor, ay tayo nakabsat, agdayaw tayo kinapay sos, takunan ni pastor, iso iti na marswa. Kaya na nga sa one, iti Diyos, iti gubuhayan, iti biyag. Iti biyag ko, iti biyag mo, iti biyag ni Pastor Noah, dahito kit inted niya po Diyos nga sagot kada tayo. Kit ka po ta sagot dahito, may isa nga panangipiksa, panangipakita, iti panagyaman tayo kinkwana, kit isukot agdayaw tayo. Anya di may kaduang ibagbagam tayo, Pastor? Di may kadua, Pastor, nga rason nga datayo ket agdayaw kini Apo Dios ag may sang agdayaw ken kuana ket detoy iparangarang tayo nga ni Apo Dios ket isu ti manubot tayo. Pudnula unay ayaten nga kakabsat nga naisalakan tayo babaen iti parabor ni Apo Dios. Saan tayo nga naisalakan gapo kadagiti naaramid tayo nga naimbag. No di ket naisalakan tayo kakabsat gapo iti parabor ni Apo Dios. Ket no mabigbig tayo, dayta nga kinamanagayat kinaparabor ni Apo Dios kada tayo. When Pastor Orisyak, mabigbig ko nga siyak ket hanak ko may karin nga may salakan gapo kadagiti adu nga basbasol ko. Kastamet kada kayo eten nga kakabsat. Ngem intun tiempo nga maamiris mo nga datayo ket naisalakan babaen ti parabor ni Apo Dios. Natural, Pastor, nga rumuar, iti puso kan panunod tayo, diragsak tayo, agdaydayaw kini Apo Diyos, tabigbigan tayo, nga ni Apo Diyos, isot manubot tayo. So nga, no kitan tayo dito, ito nagkabstat, duwa nga banag. Umuna, isot tinamarswa kada tayo, sagot dito nga biyag, idi nga iti tao ka na nagtibasol, imay manan, tapno subutin na tayo kadagiti, basol tayo. So nga, duwa nga banag, nga narabid na, tapno iti kasta, adda iti rason tayo, no apay nga idaydayaw tayo isuna, pinaraswana tayo, kininsalakan na tayo. Ken Pastor, hala nga dahi nga panangipagita na, iti panagdayaw kas may sabalikas iti panagkakaysa. No dikit di, iti Diyos nang ituyang pay iti aldaw, nga panagdaydayaw. Kaday tang aldaw, inted niya po Isus iti aldaw nga panaginana, iti may kapitong aldaw ay ito nakabsat, daytoy iso iti inted ni Apo Diyos, tapno iti kasta, gundaway tayo nga makipagsinara ken kuana. Pastor. Tataldo nga may kapituway tayo nakabsat, santay nga bagi dayta, bagi ni Apo Diyos dayta, nalawag nga makita tayo tinasantuan na kasuratan, nga inom nga aldaw, dayta ti bagi tayo, iti may kapito, iso daytoy iti bagi iti Diyos. Kad daytoy ay tayo nakabsat, di English ka, dahito iti na rendivo. Iti rendivo, dahito Pastor ka, usarin na dahito, lugar apagsarakan, dagiti aginnayan, ayat. Kasta mo lang, iti Diyos, iti nga kakabsat. Inaramid na, dahito, aldaw nga panaginana, dahito kat pagsinarakan, iti aginnayan, ayat. Kada ito nga aginnayan, ayat, iti Diyos, kan iti tao. Anya pa iti, maitud mo nga kapanunutan, Pastor, dito'y lugar nga pagsinarakan iti Diyos, itinaldaw nga nasantuan. Pudnula unay, Pastor, nga talaga nga ni Apo Diyos, intuyang na. Saan nga datayo, no di ka talagang ni Apo Diyos miso tinang ituyangan, ti tiyempo nga datayo, ket agdaydayo ken ko nang iso ti aldaw nga Sabado. Iso nga, no datayo, gayam ket aggimong tayo, agdayaw tayo ti aldaw nga may kapito, may sapay gayam nga di nga paraan nga ipakita tayo nga datayo ket magipagmaymaysa ken kuana hala nga kini Apo Dios uray pay kadagiti kapamatyan tayo ug payso mga talaga ano sika nga kamkamang ti iglesia ket no aldaw nga Sabado instead nga pangkakuma di church naggimong ka kay sabali tinapanam hanggang na pa nakigimong kay nasawon haan kan nga nakipagmaymaysan kadagiti bunggoy ti mamati no diket inaramid mulatan di bukod mumuten nga pagimbagan pagsayaatan ket maragsakan na kaytan nga kapsat ta ni Apo Dios inikan na tayo ti aldaw nga Sabado nga talagang isu daytoy ti intuyang na nga isu ti aldaw nga datayo ket agdaydayaw ken kuana agmaymaysa gaputan ni Apo Dios isut man isalakan ken isu ti namarswa kada tayo. So ano kitaan tayo dito iti nakabsat iti balikas iti aldaw nga nasantuan ket di panawen. No iti maysa pastor nga tao ket ayatem iti aramidam ikam iti panawen. Kastamot kini Apo Dios ay iti nakabsat. Intuyang na, dahito aldaw nga nasantuan, tapno makipagsinarak kada tayo. Intuyang na dahitoy, nga itid tayo iti panawon kinkwana, nga agdayaw.
daytoy iso iti panangiyib kas tayo iti ayat tayo ken kuana. Iso nga napateg daytoy panawon nga inted na kada tayo iti aldaw nga may kapito tapno iti kasta iso iti panangipakita tayo. Iti ayat tayo ken kuana babaen iti panamarswana kada tayo ken panangi salakan na. Sanla nga dayjay hanla nga makipagdaydayo tayo ken kuana no dikit di uray pay dagiti tattao maadaan tayo iti gundaway a makipaglangen-langen kadakwada. So daytoy iti gundaway ay ito nagabsat. So ano kikitaan tayo at ti talo nga banag nga panangipakita tayo iti panagdaydayaw nga kas may nga balikas iti panagkaykaysa. Umuna daytoy di panagadal tayo iti nasantuan na kasuratan ito'y ibagana analatak iti panagkaykaysa kastamot iti panagdaydayaw tayo mangipakita nga isu daytoy iti response tayo iti inaramid iti Diyos kada tayo babaen iti panamarswana kada tayo ken panangisala ka na ken iti aldaw nga may kapito intuyang na daytoy nga panawon nga gastuaren tayo agpay ken kuana iti panag dayaw. Pastor, anya ti kapanunutan pay nga mangted iti bukal na daytoy nga panagadal tayo iti sao ni Apo Dios. Bueno, Pastor, punula unay ay tayo nga kabsat nga iti adal tayo tatangalawas ket nakasentro ti noanya ti kaipapanan iti panagdayaw ken kasano nga patagunuyan na ti panagmaymaysa tayo kada tayo nga namati ken Apo Jesus. Ti panagdayaw ket ipakita na ay tayo nga kabsat itin tayo panagyaman ken Apo Dios gapo iti panangsubot na kada tayo. Isu nga iti tunggal tiyempo kakabsat nga panawen nga datayo nga namati ken Apo Jesus ket agdayaw ken kuana daytoy kuma ket ibilang tayo nga saan nga dadagsen. No diket daytoy nga tiyempo na ituyang nga panangipakita tayo nga datayo ket agyaman ken Apo Dios gapo kakabsat iti panangsubot na kadagiti basbasol tayo. Ken may sapay nga makita tayo ditoy iti nakabsat iti panagdaydayaw tayo ket nakasentro iti sao ni Apo Dios. Ket no daytoy ket nakasentro iti sao ni Apo Dios ay tinakabsat kay nasawen nakasentro daytoy ken kuana. Isu nga ay nga kayem ken nakabsat no daytoy ket nakasentro kadagiti panagbiag tayo kaya nang sawen na imposwan iti panagdaydayaw tayo ken kuana. Awisan kayo ay tinakabsat iti maysa nga panagkararag. Agyaman kami amami nga adda ka sa dilangit. Ngaddan kami tinananay a panag kaykaysa. Kada ito nga panag kaykaysa mabalinan mi akitain na po mga Jesus. Nga ititing nga daytoy nga panagdaydayaw iso iti sintro tapno iti kasta magunod mi iti panag kaykaysa. Agyaman kami Apo iti panagdengeg mo iti akararag mi itinagan ni po mga Jesus. Amen. Amen. Kaitan nga kakabsat agyaman kayo mi iti panawon nga intidyo gundaway nga nakiadda kada kami tapno iti kasta agsatdo tayo kadagiti sasauna nga mangpabilag iti pamati tayo. Pastor, thank you very much iti kaddamanen. Salamat kanyang Pastor. Ayten nga gagayam ken kabsat Dios itagnina kada kayo. Amen.